Малъаниги гьабулев чи ватичӀеб мехалда, чара хварав дун пакъир, къалам-кагътиде вала. Къарну хисидалниги хадуб бугеб гӀелалъе гӀибраталъе букӀине дунго диде чучула. Дару гьечӀеб унтулъе ккарал гьал ихваназул ургъел тӀаса босараб сордо-къо дие гьечӀо, далай диеги бачун чидае хӀалтӀулезул хӀал дида тӀаса араб сагӀатцин букӀунаро. Сулукалде лъугьинчӀеб тӀарикъаталъул агьлу алгӀан дие захӀматал хӀухьдулги рукӀунаро. ХӀукму-къазаъ жидерго нафсалъе гьабулареб, гьазулгӀан бакӀаб раччи баччизеги кколаро. Бицине тӀамурасда тӀасаги лъугьунаго, гьанжеги магӀна гьечӀеб кӀал рагьизе ккун буго. РахӀманасул цӀобалде мугъчӀвайги гьабулаго, агьлулъун гьечӀониги гьабураб калам буго. КӀалдиб-мацӀ фасихӀлъиялъ хӀакимги вахъунаро. ХӀукамааз бицараб бицине кколеб буго. Бицунелда рекъараб гӀамал черхолъ гьечӀони, гьев чи гӀалим гурин абичӀого рес гьечӀо. Исламалъул ритӀухълъи бецасда бихьуларо. Басиратго гьечӀеб къавм хӀакъалдаса тӀурула. ХӀакъалъун гьезда аскӀоб жидеего гӀадаб чӀола, жив бергьинчӀеб хӀукму-шаргӀ гьесие данде кколаро. Гьединищха, дир гьудул, динул ислам цӀунулеб, дуего бокьулареб цогидазеги гьабун? Цинги Къуръан-хӀадисалъ гьединищха малъулеб, гьадигӀан тӀаде босун гъибат-бугьтан гьабизе? Рихьулел щетӀабаца хӀабургъизе гьабураб хӀузуралъул асарги рекӀелъ хутӀулеб гьечӀо. Лъолелщинал бугьтаназ чӀунтараб керемалда ругъун цӀилъичӀеб къоги къанагӀатго букӀуна. РакӀалъ диргьанги кванан кӀалалъ тавбу гьабулел, гьединаллъун гьечӀони муридазул пайда щиб? Малаикзаби гӀадин дида цереги рачӀун, царал макру-хӀалезул хӀукму щибдай букӀуна. Гьаваялде вахине халкъалъ гьавунаниги, Халикъасул лагъ вукӀин кӀочон тун бегьуларо. КӀалмацӀ сваказегӀан гӀаламалъ веццаниги, гӀамал жиндирго чорхол чиясда лъазе ккола.